dëser neier Serie geheie mir e Bléck hannert e puer vun de Giganten, international Organisatiounen, déi d'Lëtzebuerger Geschäftslandschaft markéieren. Mir fänken u mat enger Rees an d'Welt vun Amazon, eng Firma, déi elo den zweetgréissten Employeur zu Lëtzebuerg ginn ass. Iwwer 4.250 Mataarbechter, vu Produktmanager bis Softwareentwéckler oder Ingenieuren. Si schaffen an de siwe Gebaier um Kierchbierg. D'Alex Goldwain, Managerin am Global Real Estate and Facilities Department, erzielt eis iwwer d'Büroe vun der Firma. Also d'Gebai huet net nëmmen e puer vun eise Standard-Aarbechtsberäicher, wéi zum Beispill Bürosdëscher, en Telefonsberäich, Reuniounssäll. Mir hunn och e puer eenzegaarteg Plazen, déi eis Mataarbechter wierklech appreciéieren, well et hinnen d'Méiglechkeet gëtt, eng Paus ze maachen, fir esou d'Aarbechtsliewen e bësse méi relax ze gestalten. Zum Beispill hu mir och e Multizweckstudio am Keller, wou mir Yogacoursen, Fitnesscoursen an dergläichen ubidden. A mir hunn och e Spillraum, wou mir Dëschtennis, Kicker an Ähnleches hunn, fir dass d'Leit sech dagsiwwer ofreagéiere kënnen. Méi wéi 100 Nationalitéite mat verschiddenen Hannergrënn a verschiddene Besoine schaffen hei zesummen. D'Alex wëll einfach, dass jiddereen zefridden ass. Mir hunn e puer Beispiller, wéi mir eis Aarbechtsplaz méi inklusiv maachen, fir eis verschidden Employéen. Mir hunn e Multi-Glawe-Gebietsraum hei am Gebai zu Lëtzebuerg a mir sinn am Gaang, dëse Projet a bal 50 Prozent vun de Büroen weltwäit anzeféieren. Mir hu souguer och e rouege Sall fir Mammen, déi nieren. D'Heike, déi als Affekot schafft, gëtt eis en Abléck an hir Roll bei Amazon. Neben meiner eigentlichen Aufgabe mache ich mich auch noch einfach als normale Mitarbeiterin für Nachhaltigkeit bei Amazon stark. Zesumme mat de Kolleegen engagéiere si reegelméisseg Virträg mam Zil, fir op Nohaltegkeetsproblemer opmierksam ze maachen, dëst fir d'Mataarbechter, awer och vis-à-vis vun Amazon. Vor allem in den Sommermonaten finde ich es auch ganz süß, wortwörtlich, dass man in der Cafeteria Amazon-Honig kaufen kann. Der kommt von unseren eigenen Bienen auf dem Dach dieses Gebäudes. Och aner organesch Produkter kënne vun de Mataarbechter kaf ginn. Jeden Donnerstagnachmittag findet hier so ein kleiner Bauernmarkt statt, wo man italienische Produkte erwerben kann, so zwischendurch mal schnell einkaufen gehen, aber eben auch Kollegen treffen, um sich ja e bisschen zu unterhalten in kleinen Pausen. D'Employéen hunn u sech eng gewësse Flexibilitéit bei der Wiel vun hirer Aarbechtszäit an awer och vun hirer Aarbechtsplaz. Es hat niemand seinen eigenen Schreibtisch. Es gibt die Teambereiche, in denen ich mir dann einen Schreibtisch nach meinen Bedürfnissen suche und von der Höhe her einstelle. Und es ist auch so, dass die Teams generell es, es, es gibt sehr flexible Arbeitszeiten. Ja? Also das kann man sich schon nach den eigenen Bedürfnissen auch einrichten. Wie weit muss ich pendeln, habe ich Kinder und so weiter. Manger des.